ngaka bobedi re ileng koko go tšea dikhuba tša dikgomo ngaka e tsere dikhuba ngaka e tšere dikhuba eba ana ga botse go tlhagang le kgolle ka ngaka e tšere dikhuba ga a sanotse re a ba go roša ngaka e tšere dikhuba ga a ba go roša huba tša kgomo tše pedi di rwala sepela ka tsona a re dikhuba tše di ya kae koko o di tšere di ile ka go yena ke itše ka ba mpša go butswa ka gore ke itše ka ba le pelaelwa gore a huba tša banake di ya kae kganto ka re go goroša lethasana wa tšea huba sa kgoma fega sa kgoma gagwe wa sepela ka sona ene o tse gore kotse mohlomongwe le ga ke sa kweši gabotse go raya gore re bolela ka motswadi yao le re bolela ka motswadi a eo a go tšea manaka jale yeo tšere dikhuba eo tšere manaka eo tšere dikhuba o motswaletše go ba tswalela thothotho gone be ba neng ngwage mebedi dintompaše di dutše a di bereke makgatlakatala a go ntho e dirago selo peleng ba itse ba re go fihla go na le se ba itseng ba se bereka go riegang ga go na ntho e ba kile go ba e bereka ba sa tsena e sale ga ka rola ditlhare tša gago tša mekhuta ka mola ebile ga di na nnete ga di sepele ga di reng ka mokana ga bona ka mokana ga bona ntompaše di ile tše pedi di dutše mo ngwana ena re be re sa tlho re llela re šetse re llela ye ya motswadi ka re ena ba motswaletše go feta wa tseba ke a bona le thakgalo a monna ga a nayo ke gore wena mama ba go tswaletše le gore o se ka tlo sa ba le tumo ya bagalabi ke gore a ke sa neekganyogo ebile a ke nyako le botša maaka le gona nte nkušago bohloko Mr. Moruta gore dilo ga di kwalelegile go pane mmereko o tswelele jwale mmereko ga o sa tswelele kotse ke eng re tlo e bitša re re ke swana le hobo mose ke sa phelela mo lefaseng ditaola wa di tseba mama taola tsona ke a di tseba o nthutile šimo ebile a ke nyako o bolela maaka dihlare o raite ka tsona eng dihlare ke tseba mola le mola okay polele yona ke go kwele wa e tseba godimo ga bošaedi bo bo riagetšeng le be di duma gore re le thuše bjang mama na godimo ga šaedi jo bo riagetšeng nna e be ke duma gore le thuše nna ke gore go fo ba se se ka tswelelang ka kgone hlokomela bana godimo ga merwala sedimo ka re nka se take o bolela nnete nka se take ebile a gone mo ke itšhabelago le ga o ka ya Maputo goba o sobelela kae ba fo ba mo gaufi le wena a go nta go loka ke dipotšiša gore ga ke šale ke sobelela go Laud Bank ke re ko kopana le batho ka taba tša mmereko ke tloga gabotse ka gae go no tswelela sekanyana sa go hwetša e le lenyao peleng ka moga founu le a kitimaka gono kitimiša lenyao ke dipotšiša gore a nna ke bophelo goba ke sedimo se kwatile goba go riega jwang kore nte nkuša bohloko ka gore dintompaše di ile ke mapolomo kore ga o ria ngwana motho a go patetše cash a sa go kolota a go neetše everything nto nngwe le nngwe o na le yona a sa riesile re koko mošaka bothata wena o tlo ria motho bobe ka mokgong o robala jo bo jwang boroko o ja dijo di a fologela na re tlo ria kakaretšo re re ke mangaka ka moka
mpa a mangwe a sene mekgwe batho ba ba re dia go yona ya ya wa bona ye ikwisha bohloko thata gore o patele ngaka ngaka e se ya go riela ka mokgwa wena o nyakang mohlomong nna ke botšiše lena ke lena ba le ditsebang bokaone mamma ke eng se o se bonang goba o na le go le maitemogelo a sona gore mohlomong ka nako le ke sa le ngakeng goba pele ke ya ngakeng ke be ke kgona go ka se bona gono jale se ya mpalela o na le digagara go na le nako o felang o di tšholela fase a ke tse motho o kgone o tetebelela ka bo yena ee kgone o etebelela morena a o lebelela o bona eng ka wena kore nna dilo tša ka go kwatile sedimo sa ka se kwatile ka gore le ka nako nngwe moroka ke ne go fela ke re ga ke robetse a ke tse gore lena le re ke pono goba le re ke toro ke bontšha batho ba e le gore ba hlokofetse gale ba le ka kwantle gore a re ga senka go roša medimo a ka ka moka wa ikwešiša ene dimo sa ka o tlo o kwešiša morota ga sa lebelela bohlabatšatši sa ka se lebeletše bodikela tšatši se a dikela dilo tša ka ba di dikedišitše ke dumo ko moredi ya man ene nna ngakewe ya riverside ngwana o kile a mmotša pono ya gore o lorile santse gore a mo riele thapo ya ropo ya mix ya mahlakana se a re ga a fetola ngwane ya re e tlo mmofa pelego ke motho le gore a santse gore a be le search e tšhweu a be le ropo kore mo gantše a bina a hlakanye le sposto wa kwešiša a boa re e tlo mmofa a bitša nna meeting a re dilo tše tša mohuto pele ka ge motho a ba sa ele dilo hloko dilo a e senke di ba gona ka geno ke moka le yena e wa mosadi le yena go tsoga fo ba jwa se gopela o batamele mo mmaikeng a ke dire so ya bolelela mo ngwane Dumelang. Le kae? re on le kae Gona. So nna ke le Tabatso. Ke feisane le bothata jo bo itseng. Ke le gabe ke yona ngake ya ka kwa Riverside. Ya monna. Tšatši la mathomo le gore ke hlakane le bothata jo mhuto. Makoko itse a nkiša kwa pe ke le motho le gore ga ke sepele. Ke baba ke maoto. Ga ke ntse ke baba ke maoto so mogokolo itse go bolela le yena ra jula disofong mogokolo a khapa mogokolo a sepele mogokolo itse go sepela mola mothola a shela a ntira ezifo ka re ke pare ga ke tsebe se a tsena ka gare ga ka mora gage a apara a shala a le so apara ka one fela o rile go fetšo apara ka one le a tsena ka gare ga o ka re sort of kratšhe so ga tsena ka gare ga kratšhela wa mpitša ga mpitša ke aya ga ke ya ka kwa gare ga kratšhela motho le felo tsoga mpotša re tshwantse gore ke hlobele ke beso gore ke tle ke ntšhe tokološi ka re e fe tokološi gore maoto a ka a tla fole a go ria dilo tšeo tše dimpe tšeo a robala le wena a sanka ke loile le yena go bo go fihlela ke kgonotswa ka gare ga ngwako ne re le two fela a sanka ke ba botsa kwa gae ya mathomo ba thoma go ikwa tabe yes okay la bobedi o itse a iria gape mme ba ilo hlatswa ka nokeng ne a le gona kwa surrounding a ilo hlatswa ka nokeng mme o tša boa fokwa re kikitišana ka mongakong jwale ya ntše a botšiša re a botša mme a re ke na le maaka sesi ke kgopela o bolele nnete le dirileng le ngakae o ka se no swara sephiri se se ka go fihla le kong
mme wa tseba ke mmoditse o ile go botsa mama yena ke a itseba kare lekgetho la bobedi itse ga e tlo o diragala nna ke tswa ka noking ke role wa sheng ke ya kwa go kwala di-footstepe ko ke ya makala ke rola wa shine mo mmotong ke bula mojako a ke bula mojako ke re gante go riegana o re go nna gore awa okay be ke nyako gore a ntirele tee a gore ele tee duale mešito ke a duale e ke mohwetšaalla mohlomong nna ke botšiše ka mo e be go le thušwa ka ntse e be e le lena fela goba mohlomong go na le ba bangwe ba ba thušang full time bo go e ba nna full time bo go e ba yena ka re be le yena tsenang sekolo kwa go yena ene gantši mosadi ya gagwe ba sabe gona go dula fela ya tlencow nako o thwasa bone mengwage mekae ke be ke sa gona moo prof gale ke thomile ke na le 15 years ke thome ke na le 15 years mama ngwana o ile re go go botsa taba ya gore ke be ke nyaka go ntšhiwa tokološi ka mokgwa wa thobalano ye e lego gore be e hlola ke ngaka yaka o ile wa dira eng ka seo wena buele ka motswadi wa gage nna ke kile ka e botšiša a ke e botšiša ke botšiša wene moroka kere ka re ke kwa tabaši a ke nnete na a ra wa se nnete wa bona ke nyaka gore le ba thieletše le ba bogedi ga e bakwe a gone gore motho a ka go ntšha thokolosi ka mokgwa wa thobalano a e gona ga e gona taba ya mokhutowe thokolosi e tlošiwa ka dihlare ge e le gore balwetši ba tlo dumela go ntšhiwa thokolosi ka mokgwa wa dithobalano ba tlo bajwa ge ngaka išala e go botsa gore ke tlo go ntšha tokološi ka mokgwa wa thobalano o robala ba bakae gona ke taelo mohutamang ya gore re swantse re ntšhane malwetši ka go tsenela dikobo ntho e kile ya mmakatša moroka ya ntšhalela kgopolong ka dipotšiša gore a mangaka re a kae a le tlile kgona na ka gore batho ba bang sedimosa ga bo bona se powerful wa tsa re o tlo šala ina la ga gore ke nna ngaka o tlo rela gore ke kile ka ba ngaka go šetše name fela le bjala gane bjale ga a sa alafa o bereka thabela wanwa a ke tsebe mona ka bjala gane bjala o bereka thabeneng o bereka thabeneng ga a sa alafa pelo tša batho ba bangwe dikotse ba pala ka motho o morie tee yana goba o morie polo mara godimo ga dimo sa gago ke sona se tlo go solobela yena ke sa kgopela kgaetšedi ke sa kgopela kgaetšedi ntate morota o nyaka go bolela le wena ya kgaetšedi ba lekile go ka go tloša tokolosi yeah wena o ganne ba go tloša tokolosi yeah ka morago ga mo go diragetšeng a thoma go ntloya a sa nka hlwa a nrata go etša nako le a ke sa fihle and bo go na le tiragalo ntši gore gantši a re leso gantši bo go šala rena bana ba bannyane ba fela ba bolela taba gore ga re leso re le ba bannyane bošego ka nako e ba gona ba thomang go nnaganela gore ba ka riša phororong gore mohlomong ba riša nokeng wa bona ntate morota ne ya go ne dilo tše dingwe jale ka ngaka o swanetše gore ge di diragala o tsebe gore motho o tlo o thwasa o tlo o fetša and-e nto o e dirang motho mafelelong e tlo tswelela nyanyeng and-e ka tšatši le e tswelela nyanyeng a e tlo tswelela ka le lebotse morota kore ke be ke nyako o tseba tabeng gore phororong le iša batho ka nako mang ge e le gore mohlomong ke tshwanele gore re tsebe prof wa bona morota phororo a di sa le saife go bolaiwa batho dinokeng
ya phororo mosegare ene ge o le mosadi phethela ke basadi ditaelo ge monna a le gona a kgopele mosadi o motea yang go mo thuša go hlapiša basadi go tlo o le monna o hlapiša basadi o ba phophola o tlo ria diphoso ge o le mosadi o walafa monna ya go tsena phororo kgopela monna o motee wa ka yang go thuša a tsentšhe monna o phororo ka lebaka la gore moruta go ne bošaedi wa bona bongaka ba setšo bo gogo ba godimo ga maraga ka lebaka la mabošaedi a mantšhi a le go gona a dirago ke rena dingaka yona taba ye ya mokgwa wa gore batho ba tlošwa dithokolosi ka mokgwa wa thobalano ke batho ba bantšhi kudu gone jwale ba ba thieledikeng radioe e le go gore ba ntšhitšwe dithokolosi ka tsela eo a se wa noši bangwe ba riile ke dingaka bangwe ba riile ke ba porofeta ke ba bantšhi kudu ene taba yo le re ga e gona ene re bolela so ke banna ba bantšhi le bona ba robetšwego ke dingaka ba re ba bantšha dithokolosi e le monna le monna so ge o ka re o ile ngakeng ya re ge e santše go botse ka taba ya dikalafi ya thoma ya bolela ka tša thobalano moemiši thobalano e swanetše go tsena mo go nago le marato a e mo go nago le dikalafi ka lebaka la gore moruta re a leka ka maatla ka botsohle ka mogore ka kgonang go protecta bongaka ba setšo go bohlokomela go bo bea maemong a gabotse mara fela go sana le mangaka a ri ya go bosenyi ke ngaka ya setšo nka no ba ke ne phoso tša ka tša morago mara di ka se swanele tša gore ngwana ba rontšhwa dithokolosi ka dithobalano wa e santše thobalano e be taelo ya go alafa thokolosi ge o ka re mmago a swere ke tokolosi o tlo mmotša gore mama re potele ka mola re ye le gogeng go ne taelo tše dingwe jwale ka molwetši ge ngaka e go botša mmotšiša dipotšišo gore ge kokwa go a ka tla swere ke ntho o ka mmotša dilo tšo mpotšang tšona na wa tseba ge motho a sokotše moruta a nyaka thušo alla moruta o amogela nto ngwe le ngwe yo mmotšang a sa lemoge gore ka morago ga kalafi ye e rileng go ne ditla morago gone jwale ke ngaka setšo a ka swanela go senya ba bang mangaka maina fela re swantše re bolele nnete mo ngaka e nago le phoso e ne phoso ngaka ya bona sa mathomo ke molato monnyane o e leng gore o rakile batho ba ka ona o ka se rakele batho gore o be a bolela le sesiage ka founu ba bolela ka wena nna be ba bolela ka wena ba reng gona seo ba se bolelang ke nnete na yena ba santša re bana ba ka ke kwele mo o ka re ke ne phoso ke kgopela tshwarelo a re berekišaneng ke ya mathomo ya bobedi o raka bana o raka jwang batho ba ba seng ba romela ko wena ka lapeng la gago ba tšišitšego ke medimo ka gare ga lapa la gago ebile ba tlilego ile ba golofadi phoso ya boraro motho ke ngwana o foraforetša ke nto ngwe le nngwe ka le lengwe la matšatši ke ile ka ba le molli o mongwe a llare moporofeta o mongwe toropong tsoko tša gona kuthoko tšela tša kua re tšwang o ba dira ntwa go swana le ye o ria ngwana kore go le mosadi o tsena ka mola santse o ye le gogeng le yena ke no mmotša gore tšatši le moporofeta o dilo tša gage di tlo tšwelela molaleng tša le dirago tšona ene le lena le basadi le ya go fola line le tseba gore kalafi ya ka mola jwang because molwetši o la moruta o be a bolela gore se se o tsamaya kowe le nna ke tsamaya kowe ngwana mma ngwane o tsamaya kowe ngwana mma mogolo o tsamaya kowe re tšere tsela e tee ka mokana ga yona ke mmoditše ka re le lena le a rata
wa e taelwa lena e le e tei so go ne le mokgatlho wa dingaka mama o gala go bosenyi ba go swana lo go na le mokgatlho wa mangaka o senya o lukiša go bosenyi ba go swana le bo ke tla go kopantšha le bona ke tla go kopantšha le bona dilo tša gago di bowe ngaka e swanetše e kgalemiwe go gore tšentšhi ke a dikwa moroka ke rile ga bantšhi ya ka gae ba nkgoroša ka bogare ga jarata go itše go kgatha dilo tše ja ke tsore ke dipere goba ke a bona 2 hours ka moka di kgatha ka mogara jarata mokgekolo neng ka yona nako eo ga ke fetse goroga ka nako nna re robetse kae ka dintompe ba re o santse roba dišang sedimo wa se khutšiša mara go kile go kgatha dilo tšewe ra dula fase ra laeta keresetsele tša rena ra thaetša mešito e bele go mo jarateng nna ga ka a senke imphasetše a se sephiri ebile nna le ena a re sa kwana ke sa ya go yena a senka ba mmeditše a dutše mojakwantompaka ba re tla o tšee sego se se bolelele bana ba mo sedimo a šikenya tlhogo ba ba mo lebeletše ema pele moroko o tsa ntho ya go phasetšwa ne a ke thomo ekwa ke tlo nyako tseba mangaka ba gana eng go ka phasetša batho ke ikwala boraro tabaeng kore tabe ke le yankuša bohloko ka gore le go bineng ga mathasane le go bineng ga dingaka a sanka go a swana le ka mokgo re ya go ba bangwe ba bina ba itše lapa la mokgekolo ke sekontiri ga go binege wa kwa mole ka mo ba rile mabošaedi a go tšea dihuba a bolela gona ka kwantšhi ba sa ntlemela merwaleo a re mmago ke mpša o llela dikgomo o llela dinama ba sa hlalose gore mokgekolo o botšiša gore a sehuba se ya kae o tšere dihuba tše pedi tša kgomo tše pedi ke kgoma moroji ya ke le kgomaka ka tshwanele ngwanele ba sa swanela gore a goroge ka kgomo be santse re goroge ka nna ka mokgwa ke kwago batho ba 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 ntlhatlhago jwale ka go utswa ga dingaka ke se ka ria kakaretšo mara ke no bolela jwalo ke lona le la go ga mapoa lefiša moroko a tseba taba e kwiša bohloko thata ka gore tabe ke dutse ka yona ka ba ka fetša ke bona gore ga gona kgolo ke sala ga ke kwa moroka a bolela lwene morota le bolela ka mosadi olo wa go robala ke thokolosi a re o a e bona ga e tsena ka 9 ka forotloko ga e tšwa o e bona ka magetleng gwa tla gwa tsena mosadi e mongwe wa sedimo le ena ba re o paralyze moga tšago wa motlhokomela o tšwa gona ka monna ke tšo go thaswa ka ntse le maina a gago ke a tseba le tšwa fele go teng a re tšwe fele go teng mare yena o tšwa gona ka kwa a ke ra gona gore moleletšo thaswa fele go teng a re a thaswa fele go teng moroti e fo ba ile gore ke ya mo tseba ke re kwa gona mo le section jalo ke ganne backdoor ka re sale ba nna ke belega ke mošopedi le mahlatši a sanka ka bona ba re ngaka e gorošwa e tšwa ka backdoor o gorogile ka menotlwana mose ga a sa ne mmerekoloeng yena o gamme ya gago poa lefiša o tšhetše ka potleng bana ba gago ba gola wene ba gago ba kae a ba wele sebešo
ba wela sebešong ke rena re ka gare ga kgakanego ga re tsebe pele le morago re gakanegile too much ba tlo le thuša e le gore ge ba šala ba re lapa la koko ke sekontiri le a fiša ba latofatša koko ka boloi a ba molatofatše ka boloi ko gore ka mokgwa ba bolela go lapa le ke magwara a ba kgone o bina gante motho wa badimo ga a bina o kwa bohloko ke thomo kwa ka gešo go nna ga ba gorošane wa tseba mama ge o ka bona mo re binelang gona ne o kgona go kry-a ba kgorile maabane o kgona go kry-a ba kgorile maabane re kgona re ya go bina morota ba re fe sekontiri ba re rena ga a re ne pleke ene ge o kry-a ke nnete ke sekontiri kgona gore o ya go bina o kry-a pavement mara re itse go tloga kua ga gešo ga ba fetšong go roša ba mphounela ba re go na le motho ba ya go mo phasetše ga o ka bona fa morota ra go lala re bina ba file go ria makgwakgwa o ka re ba tlo tšhela ceramiki mara re letse re bina mo a ke re tsene ke badimo tho badimo a ka se re botse ka re tsene ke badimo mara ba o bona nna ba kile ba re botsa ka tabang ya gore ga gabo rena go ne e sekontiri ke go nyatša o se ka re o le ngaka wa nyatša lapa lešo o tlo le nyatša o re ka re ke e mosesenyane mara a ke tsebe gore ke ka mokgo go bogole ka gona nna bana bešo ba kile ba nkapara jwalo ka ga ba apara nkwe kore ba mphutha ba ntšha magoleng ngaka ko gore o le bitio bele gona ke tsebe gore bele go tsena ke tseba ka 3 o'clock a re ba ile go gapela dikgomo santse re go tšhaya moroka a tseba go dima ke bone video ya gago ya go goroga ba tseba ra re dire morota ya nke re no bulela batheeletši ba babedi wa tseba gore go ka founa dingaka ya wa tseba gore go ka founa dingaka re kušane taba then re tle re kgone go tsentšha molli ola wa rena wa mafelelo eish ya tla ke tope motheeletši šomo e reng interaji dijwalo 071 333 re go tope re go nametše lefofela SKFM go kganyogwa mangaka filomong ga o te tseba gore o bereka ka dilo tše di bjela ka tšeo hleng o ka re tšwela mogola School FM radio o ile fa sex gore go reng entaetšare ya phela fa entaetšare ya phela morokota ba go phasetšwa man go diregang mangaka mantši mo ba ganang go ka phasetša bana ba bona ngwana santse o mo phasetše morota ga a kgopela go phasetšwa santse o mo phasetše go phasa mosase mmereko ko go no tšea snafe wa mola wa khunama wa tšea metsi wa phasa ke eng e boima se metsi be go le jwala go bo go le jwala be Arlo Cheng. Ake tamang hlabirwa sorang jwalo age le bala na hlabirwa re na le wene tšwela pele ke fa tšwene ake tamang wa baroka ya kwa ala mro ke le kwala gabotse ke re ke tapisa mogala bjo ka fa le ba re dirishane ka wena ba ikwela thobela ba mroka man ai go le ju jentsi man mo temaneng e go ya ba ndi ba go ga borena ya mare ke la ke ga ne go mruta ga ke charge mare ke ga ni tshilitse jentse go la bulo man ya mola ba tsoma o tla ba ga borena ba bontsa gore ba bile family friends and then ka moraga fa ba filo rakiwa unexpected and then ngwana le ena ka mo harasitse ya fo jana go khomotse o ngwana e tseba mafelelo le mme a kila e wela nyana in the musa jultse man ka ba le ba ga borena go le moshadilo tše dintšhi ene de musa jultse go nyaka gore ke bona o ka re mafelelong re ka tla ra shumisha mo maga moremi go bula di case mo go bona ka gore bontsha gore jultse ba di bona gore e be le di fraud ka moka e bile ke kusha gore ba tseba seo ke thaidije
mara a singa ba ria selo ndanle le hono ke mogana bale o ya ka nna o ka re go nya go tshireletsa go di mogatse mola ba re ba rekela ngaka ela le di shape le ding ba mo puthile ba go re ngusha le tshentsi man wa tseba eng ya ka eng pa ya e nyaka re tle re kry-e ngaka le yena a tla te karabela ya ka bona mo e thompa be poifula gore o ka re tlo shumisha ngaka moremi go dilentse dingwe tse le gore ka gare ga tsona re dira ba invention then ke mpontsha o ka re tlo shumisha moremi dilo tse ntši mane ga re sa tlo nyaka thuso go moremi re tlo mo shumisha le go gongwa gore a re gole mo e le gore re a expose ane nka etsa expose ka gare a ke relate le ngaka eo ebile ga ke mo tsebe mara ke nora gore ke bona o ka re mafelelong re tlo shumisha ngaka moremi dilo tse e le gore di na le bo personale di na le dilo tsa rena ka gare fe ke gana mo e le gore re ba mo supply le ka dipitša le ka mo na le ntho e diregilego mo to be honest mara sone jale thuso yona ya nyakega ke leboga gore ba e fumane mara the beginning go na le ntho e sepetsego ya friendship age thank you baba bia mfase ka mo ke kgone go kana metse mo le yena le fofela SKFM re lo chichi radio nomoro ke 071 333 225 Skun FM go no mong ka mo bantraya alo age le kae ke rena ba nre ka go lena re gona mna reng ya wa ke kwala sa makala yo wa ba ke wa ka re wala se ka mo ka mo ngwago maele a lena reng maele a ka nna ga se wa noši o ka re ke šetse ke tseba ba babedi ba bararo tlang ka maele mna reng maele le reng ka maele ga gwa loka ntse ke re tšhaba ga o na le molwetse ga e le mosadi moiši mosading ga e le monna moiši monneng ke le kwele ee thank you mna reng ke ba bararo ba ke ba selago nna go diegile taba ye mongwe ke sa tso mo amoga maloba gausi ke le kwele mhlomphegi ka motšhini thank you tamdi aha be le bontšha gore ye mongwe ka mo o be a lele ka moroka ya go no mong ka mo a ke nape ke mmatametše a batamele ke kwela re lebala difounu šuka mo thobela dada re gona le kae mangaka le kgone go neng a ke ngwe swere le gona kae ile ke hlapiša motho ya boa robala le motho au a boa dibedi a re ke thasiša motho a robala le thasana le ye banna ene ma go thasa le ke ngaka ka gae a ke tamlise bara o kana ka makena ka pokwane noko go kwele yo ke ngaka Sotho jale ya ra e boele ka mogomo buela ka o batho gone batho ba e leng gore ba re ka ba alafa motho go bile nna ga ke le thasa la mosadi a go robile ka moka ga ke hlapiše thasa la mosadi ka molapeng ke hlapiša magatšago a ka sekarane di tšhilago hlapiša magatšago a kere ke hlapiša monne o tla ra fihla ka gae a hlapiše magatšago mara ke se re thasa la mosadi ke be ke sene molato re lebogile go kwa gore le lena mangaka le thele mangaka a re ya bošaedi banna a re neng re mokgatlho mogolo ka monnete gore re ša wa gore re leke gore re swarišeng batho ba e leng gore ba re riela bošaedi ba re senya maina re le ka moka ko go kwele a gone molato thank you ya wa tseba morota taba ye e nyaka tšatši le lengwe re no e ria hlogo poledišano nke re no bolela le magoši ya gabo rena re bolele le mangaka a gabo rena mama ke kwele o ka rolla kudu gore o duma go bona dilo tša gago di bereka di tšwela pele di ba gabotse nto ngwe le ngwe e sepela gabotse
ke sello sa gago se ke kwileng gore se go beya fa ene sa gago sa se tletlego Yeah. sona ke tukukilego ga ke kwa bana beshumo go SK ba tepobola ka re molomo ke boditse jwa ipokela go dula kotsi o tlo o gola ke eng ga ke tlo re ke kgatlhiša batho ba ba lego ka gae ba ka se tlile ba nkgola ka selo mama ke gopela go tsena ganong ke botsiša wena o lla ka wena Eh. morwedi ya o ga botse go diegang yena o a bona go diegang ka yena gore morwedi ya ke sepedi sona mo go yena le ga se le gona mara temoste dilo tše ntšhi mo le go yena ke seposto o kgona go ka bereka yena awa ga gone ya berekago gona berekago batswalle wa tsa morota lebakeng le ke fela ke bolela gantši ke re batswadi ba bana fela le etela bana ba le ka thwasong dulang fase le boleleng le bona go ne nto nngwe ya gore ge ngwana a le ka thwasong morota nako nngwe o kry-e mangaka bo rena re ba tšeela difounu nna a ke e dire ntho eo ngwana ga a be le founu gore ge go ne nto e sa moswareng ga botse a botse ba gae jale nna problema ka kore ewa ka ba sena founu ya so ge ngwana a le founu ga ke founa e go ne nto e mo tshwenyang o tlo kgone go botsa ba gae mara ge o ka kry-a e le gore ngwana o a thwasa o tšeetswe difounu go o santse o bolele le ngwana ga go santse o bolele le ngaka e tlo ba o ka re go ne nto e šireletswang ka mogare ga thaso e ya ngwana mara ge ngwana a ne founu ge go ne nto e mo hlagelang o tlo kgone go founela malome a founela ba gabo a bolela le ba gabo ka mokgwa e leng gore no o tshwenyega ka gona jala go ne molato re ne molli o mongwe ka mola morota re se ke ra motswalela mama ke mokwele ke ngaka gabe rena re tlo dula fase le yena re bone re ria jwang le taba ya mongaka o e leng gore o mošaeditše re tla bona re e bereka ka mokgwa mokhutamang le re emele ka mola ke atla ke re mama ya a re tsentšhe molli wa gabe rena wa mafelelo re boneng gore re ka bereka jwang Professor Moremi ke ngaka ya setšo yena o thuša ka malwetši a latelago stroke sefolane tokolosi go hloka boroko go thasišwa le a mangwe ebile o phekola ka meropa gapele ka ditaola ba mošupologo o mongwe le o mongwe o wetšagala go lenaneo la love train le Ishmael Morota go thoma ka iri ya senyane bošego go feta ka iri ya lesomepedi bošego bao ba ratago go ka tlhatlhofiwa o wetšagala ka la bobedi le lengwe le le lengwe ka go la Genfest Tlhatlolanang Center go wetša dintlha ka botlalo o ka leletša Mr. Malefu mo nomorong ye 072 133 6761 goba Mamoremi mo nomorong ye 071 398 1508 Professor Moremi totša baroka lesome nne la metsotso re lebantše go iri ya bo lesomepedi moroka moeng wa rena šo ya mma go rena le kae a tseba gone sa ya o ilokišitše le kae mama re gona le batamele mo a kere ke ba gamang ke Pheladi Makua ka mo ngwana Matlala ke Pheladi wa ga Makua ka ngwana Matlala re le thuša kang mma go rena Pheladi ke na le bothata mmele wa baba ke tshwenya ke maoto sala nthoma ka 2015 ge le ka kuka lentso le tlabele re thagile kudu sala nthoma ka ke tshwenya ke maoto sala nthoma ka 2015 after that mo we gore maoto a tlo thoma a nthoma ke thomile ke sale moeng ngwana mo motseng wa ngwana Matlala ke sa nyaka pleke ile gore ke yaka bjale ka kgopediša mo gongwe ke be ke ntse ke dula ka montsheng ka ke tlo thoma ke tlhabega gona ka moo ke thoma ke hlatša ke tšholla mo ile gore kore ke hlatša ke tšholla gore monkgwantsheng gore ko ile gore bo ka se go kgotlelele gore ke thoma ke diraetše gore bana ba etswa ba tšhaba ka mo ngakong after that mola mokgekolo ka ga tlontši ya nkiša gae a ke fihla gae mola bolwetši ba gakala ka thoma ka tšhintšha ka ba e montshontsho ka swana le ntho gore sefatlhego ka moka le maoto ka moka napile mola ka lona leo mokgekola ba tlaletša sa tsora ka dira bjang napile a ntšea a nkiša sepetlele a le fihla kwa sepetlele ba ntšhela di-tripe ba ntšhetša mathomo ya fela ba re ya bobedi ya fela ba re ya boraro ya fela ba re ya bone
ya fela ba re ya bo 5 ya fela ba re ya bo 6 ya bo 7 jale ka thoma ka ya go doctor jale ka ra go doctor nna ke kgopela go ya gae go na le mabaka ile gore ke ile a lokisa kwa gae le nna ke tepona gore bjale ke mošwa ke sa le motho gore hloga ka gore e boetse for menyennyane fo ba ya leseng a pile mola motswadi ka thoma e tla mola fela e fitlhe fela re e go diega jang ka ra wana ke ya ga ya re e jale ka go sarela diaparo ka re go mme ga tsona tseo di apereng re fo bona re ntšha mo go tsona mokana wa nne ka apara nna ka sepela ka ya ka re le gone gona wa ke robala mo ke ile robala gae a mane sala mola ba ile ba morela ba ra wa koko fo bona gore o ntšhang mo mmeleng wa gago ntšha tuku o ntšhi sekhedi se di botlhata gantši o bona gore monnya a wa mogakole o ile a ria ka mokgwa nne wa ka apara ra sepela ra ya gae a ke fitla gae mola bolwetse bola ba gakala ke mo ile gore ke ile ka robala mpeteng kgwedi ka moka jale gore ke bajo mo ile gore ke palela go emelela a wa o netaba le tolororogile le ka lona le la left le ile le kampotse ke be ke ile mo hospital ba ntse tsona itrepitse mare le tole le sa phohle a ke fitla gae mogekole mola jira metsi ya go fisha a tshela letswai ya nthoba o thomile ka lona lela le ba bang after that mola a thoba le tole la thoma la phohla wa tshelela ka mo maoto le bjale ka moka bjale a thoma a baba ka moka ke dutse 6 months ka moka ke fela ke ya sepetlele ba mpotsa ba re ke na le TB ka attenda dipilisi tseo tša TB ka dinwa 6 months ka moka ya fela after that a one taba ka tšwela pele ka bophelo ka mokana mogekola fela ka tantšhana le nna nkiša mola le mola go sa loke selo gore go sa loke selo thuitshale ba bangwe ebile gore ba šetse ba mphelela pelo gore ba šetse ba folwa le nna ba bona gore ke a bapalela gore motho a mpotsa ga botsa re a wena re go kgone tšwela pele gore ba folwa le nna mo ile gore ebile fo fetša ebile ke tswile ke mokana ke tswetse pele gape go fitlhela ebile awa o ne le gona gore ke folodile gore go fula tshepa modimo gore ke phela ka bohloko mo ke lego ka ntsheng ka mola ka re ga lapa ka mola ke fo ba ke le nnoši gone jale gore ga mogakolo ga šetse a tlile jwa motseng wa gage ka mola gore ke nna ke mo hlokomelang ka dijo ka moka ke a maapela gore ke sepela ka bohloko gore mo ile gore ke sepela ka bohloko gore bohloko bole kwa maotong gore ba rotoga bo ya kwa hlogong ke mokana matlhwala a thoma a robala a ke sa thoma jale ke bona ga bose nne mokana ke kwa bohloko mo ile gore ke patlame a ke patlamile mo fatshe ke mokana wa ke a go ka re ke madi mokana ka re go ba kaonenyana mokana ke a thoma ke a tsoga jale ke a emelela ke thoma o dira mmerekonyana mola wa mokana ke a bua gape mokana kore ke swere gona ka mokgwa kore ke phela gona kore go fofela ke khutša mo bophelong baka mo ile gore kore ke tshwenya ke dilwana tše ntšhi mo mmeleng wa ka a ke lo sala ke thoma le kona maoto gore ga ke ntse ke ithoma ke ya ntlwaneng gore be ke tlhaba mokgoši ke kudu go na le mmotlwa gore santse gore ke dithuši gore ke tlhaba mokgoši ke kwa bohloko go ile gore le tokolosi le yona še ntlhomere ka mafelele gore ke tle ke bone tokolosi ewe ke bone e le tokolosi ya mogalaji gore e fologa mo mpeteng a ke thoma ke sokologa ke re ke folo bona ka moga yona ka morago emphuraletse sone šele ya tswa ya sepele and then tšatši le lengwe le gona gape ka tla ka ima ka ba mo mmeleng ka belega ngwane kore ngwane re senye gore ke tle ke fitlhe go 9 months a botse a se ka fitlha mo 9 monthseng ke gomme mo go 6 months mare ke kwa ka mo teng ga ka mo ka re ke rwele nthong o ka re motho a leng ka mo teng ga ka o ka re o na le lesogana ba o na le lesogana o bona le lesogana ka nna go ke ka ba le ena ke ra gore go šala o iba mmeleng o bone le lesogana okay ke ka ba le ena mo ile gore mare ile ra fo fetsa re rogane le ena ile motho mongwe wa mehuta ya gage e le gore ba se netabe le gore mosadi keng wa bona ya le mola ke mongana na pile mola ke kwa o ka re ke rwele letlapa ka mo teng ga ka gore ke kwa gore man motho ka mo teng ka mo ka re a phele nne gore ke ganela ke phefele ke flo homola ke ba botse mafelelong ena monna wa gona be le moruti o tloga wa sepela gore o ya ithapelo ile sa re wa kere ke o ya ithapelo ke a morala ke re ke kwa peini wa nthela gore robala a wa senge ke robala na pilo a sepela
a sepela mola ile gore ka mo kereke ka mo jarateng ka mo be ke tsena kereke e saditseng ka dilo ke tsena kereke mo ba tlisitse tente ka mo lapeng ba tlisitse tente ka mo lapeng ka mo yale ke a thoma jale ke swara ke pain o monni wa setša sepetša ke swara ke pain o mo na pele ke mokana ba ikitima ba ilo bitša ena mamorutu wa tla a etla fo ho ja ka mola wa ke sokola ka mola ke hlaka ka mola ebile mme mongwe se wa feta ka pata mola wa mmija e ba bedi mola ba le ka go nrapelela mme ile gore go ile go ba bothata gore motho gore a tla theo go ile go ba bothata mo ile gore o ile a theo ga mara sa kwa morago se le sa fetša se ganetse mo ile gore ba ile ba bitša ambulance ya tla ntse ba nkisa kwa sepetlele mokana kwa sepetlele ba nthuša mola wa yena monne o la ke moditseng ka re gape yale ke kwa pain ba mo founetse so wa tla kwa sepetlele etla kwa sepetlele ka go nkhwetša ba mphatša go ya mona le mmatša mamoruti ebile ba goma ba sepela ka moswane ba boa jale ba tla ba ntšea ke boela gae ga ke fitlha kwa gae kawa a senka wa bothata o ba bothata fela wa ka dula after that mola na pele ke mona ke tlo sepela ke tlo boela gae jale after that gape skorta ba sa ke tšentši di thibele tšatši after that mola ka a di ske di a thiba a ntšhetša magadi after that wa ka dula mo ga gabo ka dula mona ka tloga ke dule ke ile mo ke sena le ngwana thutale ke thoma ba le ngwana ke fitlha gona mo o ka re ngwana a tlebile wa ntse o nkisa motho ra wa mo o ka ra go tlo berekega ke re ke go ishika e kae a senge ke gana na pele ka sepela le yena nkisa mo wa ke fitlha mo wa a nthuša ka ditaele ba re go na le ntho e le gore e phikile ba re tlo mo thuša re tlo e phekolla o tlo hwetša ngwana na pele awa before kgwedi eo e fela ya be šetse ke swere ke le mo mmeleng awa ebile ka ke tlo belega ke tla le ngwana ngwannyana ke tlo bušeletša gape ke ba mmeleng ka ke tlo tla le ngwana ngwannyana awa ka dula go sena go thata felo le ile gore bjale mo ile gore na ke motho ile gore ke motho a dipono ga botse so ke le motho a dipono gore ke lengwe ke robetse bošego ka bona e matswalake o swera thoko ngwe kgolo e ka gore o ntšhepetše mo moyeng gore o apere maseka o apere dituku mokana o swere thoko ele o e swere wa nne gore ke di ka fo mo lebelela senke mo fetola gore poune kore a mmakatša mo ile gore jale kore ile nkwiša bohloko mo ile gore ke ile a fetša ke botšea ena morwaga gape nna ke bona mmago so bošego so e morwaga mphetola a re mola o mora ile gore tliša ga ba tlo go rata ka kudu mma ka re o tla bo o amogatše dilo tšeo tša gage pele ke soga mola ka moswane mola e go fetša mogakolela o kwatile ga mpolediša a re eng kore na le ena kore re folo be re šetse re fololela gore ke a mmona dilo tšeo tša gage tša dijerang a napile fo ba ntwa sefo go tlhele ka nako ngwe o thabile ka nako ngwe o kwatile a gone taba fitlhela mo ile gore tlo fetša bjale ke mokana re arogane go arogane ga ntshengwa le mogala bjaka o ile a mmona a re wene mma wena ga botse o na le bothata o ne ka re o na le mokgwa go seleka magotlo a tletseng ka mogae ka mo ke magotlo a gago a se magotlo dutse ke dithuro tša gago na pele mola ya ba sefo go tlhelela morwaga mola ke mokana o tsentšha nna o re ya tsa gore kore ke ile ka re ke nyala ngwetša tsa gore keng kore ka nyala mathata ka nyala sehwirihwiri kruku e le gore e tlo gore lwanša ka mogare ga lelapa mokana e morwaga wa a re ke wene o tshwenya ngwana batho a ne taba ke kgale a dula mo wa mo tseba le gale ga le napile mola awa wa fitlha mo ile go bjale ra ya tshekong e moraka ba re nkisa gae bjale bo mmagolo a gage ba morale ba re aowa sa go motšea fela le sepela tlang ka mona re tla re ileng fase re ibeng fase re boledišeng napile awa le nna senke ba le manganga ra theoga ra ya mo ga mokgekoleu thoma re fitlha fase fela ba nthela ba ra ga makoti tla natso bolela ke sa re ke a bolela e le matswala ka gore wo ema mpele ke le botseng nna ka mola gaka ke lapile le nna ke nyako swana le monyana nake ka ga sene le bana le nna ke nyako apea ke potano e ka inyana na pele ka moka ba inamisa ditlhogo ba homola
e la moro a ga ke mokana ra kry-la mona o boletse ke a mo tšea ke moša ga gago na pila ntše e le gore ke letse ke phutha ka mabane a ntše ra sepela ra ya gae a re fitlha gae mo ladi tša mamaka a mme a fase a re mokgekolo nna ke go tlišeditše ngwana go šiba go palelane le bo mamaka ka mabaka a itšeng kore a mo hlatholela dilo ka moka a re mara se se šalane bana ba se gore ba re gore ke ba hladile gore bjang ke go fela ke tla ke tlo ba bona ene mo e le gore le magolo a gage mogala jaka o ile a ntšhalentše a re a kgwedi nngwe le nngwe ke tšo boa pay o tle o tlotše tšhalete ke mokana o kgone go bona gore fang bana moga ke le nna ka nnete ba mo hlokomela ebile ba rekela le diko ba re dikobošile o tlo apesa bana jale ka tlo napa bjale mogala bjale ka tlo thoma a ba jwa mola a senke ba mpotsa a pele mogala bjale a robala ke fo kwa ka di-family tša gabo a re o kwele gore mogala bja go robetse ke ra ona a se ka kwa seo a wa gona taba a pele a wa ke itulela kwa gae kwa napile ke moka tlo thomo hwetša e mongwe mogala jo bobedi le ena wa nnyala mola ka one taba ka sepela ka ya bagadi ka dula mo bjale o ntšera le bana ba baka ba bararo mokana ye ka ya ba wa monnong wa bofolo ka pila wa ka dula mola ebile ke fo ba mmeleng ke belegana ngwaneo wa yena monno wa ngwannyana ka pile mola wa gone taba re tsela ka pele ka bophelo ke gae ya gone taba after that mola jwa letšatši e re tšatši le lengwe ke robetse bošego mola ke tlo makala jwale ka moswana ke tsoga furugo mola ke hwetša monna a gona mo mpeteng awa ke a tsoga ke re ke a lola nna jale mo mpeteng ke sa maketse mare ke a tsoga ke re ke a lola ke double bed so kore ke nnyane ke tafulana ke re ke tlo potologa so a ke potologa ke hwetša bibi ke ya monnola šimo fase ke hwetša e na le tša bošhaedi ka mogara ya thoma ke a maka bjala golo se gore ya bjanyale so ka re bibi ke yona šeke ya e bone wa robetse ka yona e le gore e tla e be le dutse gore ye ge le jang o dula kae mama dula ke mona matla ka lebaka la nako ke tlo go thuša ke tlo ba romela gore ba tle ka lapeng la gago go sasa ba tla ba bereke tše dingwe tša ditaba tša story o tlo di hlalosa ka moka ka botlalo kere re bethile ke nako mmago rena a re seke ra ja nako ya monnola wa gabo rena moruta ka lebaka la gore ke 12 jwale 2:12 so ska kry-a re tsene ditabeng kudu ke di kwele ke a kwele mathata a gago a kwala ba tle go thuša moruta ga ke leboge ba theeletše ba SK ka dikgokaganyong tša leago a ke leboge balli ba batlilego mo lekgono re tlile go thušana magageshu lenanego le ke la gore re thušaneng re seke ra senya wallang re mo thuše re mo kweng gabotse gore o reng moruta nna ke lebogile kudu balli ba baka ke tlo ba thuša go sasa ke tlo go romela di-video tša gona o tla di bapala mo batho ba ko gona thušegile ke tlo go romela tšona ke ya go tshepiša ke lebogile thata moruta Patelo SK FM go tšwa go nna Ishmael go moruta ke re ithate o ratelo le mogafu lena a re tšweleng pele go thega manna go manga 98.7 mme re tsebore ga lefiega ga go le yona le wena re ba re kopana gape letšatšing la bosasa go tlogera senyana go fitlha o re ya lesomepedi gare gampa ya bošego ke tšwile ka sebopego se pai wa latela wa local wa latela SK FM